على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. A ko jon si Mari yo tentu. Wato mume be to. Tilo mume be to. Karo mume be to. Saŋo mume be to. Ni mo no na kere ke, i sa te do kaŋ. Na kudo fanaŋ ke, i te a mura. Min maŋ ke here ti, i sa te do fanaŋ kaŋ. A la safero, wo le sabonta. A ko kola. A ko Bambemba, i la alfa ba lom. Silo be la. I ba kontoŋ na saŋa la. Aniŋ kaba kunda mume be. I ta ka be kaŋ. I be kontoŋ na saŋa la. Aniŋ Mandiŋ be. Aniŋ Gambia be. Aniŋ Saalum Saalum be. Aniŋ Senegal banko be. A ko ɲaja be feŋ banke la, ka la a la banke kaŋ. Ka mo bi na feŋ feŋ fo la, a ye wo be fo le. I be sey la a kaŋ ne. A ye min banke teŋ. Bari i te feŋ fo no la. Saya fure aniŋ kendo min ɲanta ke la je. A ye a sata. A ye a moyi. Mari ko a ye joŋo da min kamma, ka a batu. A ye a sata. A ye a moyi. Badiya, a be loriŋ min kaŋ. A ye a sata. A ye a moyi. Misilimeya, a lota min kaŋ. A ye a sata. A ye a moyi. A naata yamaro fanaŋ la je fanaŋ. Ka i yamari. Ɲanta min ke la aniŋ maŋ ɲanta min ke la. Ŋa benta ɲiŋ sifa to. Ŋa min karanta, wo le mu Alkurano ti. Wo Alkurano, a ye a sata. Ŋa a moyi. Ala maŋ ke la dala ti. Wo kono la, Bayi Bakari Jayte, Jigina Kunda, a ka no kiselo kono. Aniŋ ite kunda tema. Moo le mu ate ti. A faŋ niŋ Usmane Mbakke. A la fondinkeya be. A kero bulu Senegal banko kaŋ. Senegal banko kaŋ. Mbakke kono. Jigi ɲimma kamma la. Bari wuluwolu fanaŋ be tema. Wulu Sahari, wulu Sulumba, Badiya Ba, ka no na lawo kaŋ. Bayi Bakarilu, ka taa Moro Mbakke. A taata min ɲininka je. A wo Fuladu. A wo tu Kawru le. A maŋ ke ka maŋ feŋ tu Kawru. A ye min tu Kawru, wo le faŋ siyata. A faŋ niŋ Usman, wo le faŋ na wasu dula. Wo le domu Kawru ti, kaba kunda ti. Niŋ i ye wo jibe, Jaha alfalu, i si ɲoo wariŋ ne. Tabatu kaŋ. I ka wuluwolu kamma ɲoo tema. Talibe maŋ soto. Karamo maŋ soto. Bari namu, din namu, koto din namu. Wo jigi ɲimma, wo le kano saba. A faŋ niŋ Usmana ya Mbakke. Wo kano, wo naata kafun kafun. Aniŋ sewa ba. A ka min saraba ɲiŋ fele teŋ. A ka be seedeya fula yitandi la. A ko Bayi Bakarilu, wo to hani tamo maŋ siya a ma. Siɲa fula. A be ate kundiŋ fu la. A baba ma Kawlaka. Wo tuma a be Samu le. Niŋ a be duŋ na kaluwa la, a si a fo a baba ye, n taa Kawsu. Abdulayi na n batu na jaŋ. N na salo kono. N na salo kono. Tumo do a si safero di a la. Nasol to. I si safa a ye. Moo le mu a ti. Ate min seedeya a to. Fo a ye wo banke le. Fo i ye a fo le. A nafa mu bii le ti. Alla seede fure. Alla sawantelu. I la mahasine ɲimmalu. Ali a fo. Ali a fo. Niŋ ali ye a fo, a be ke la atelu ye baraji le ti. A be ke la ate fanaŋ ye baraji ti. Wo le ye a tinna safela be ba ko fo la. Hadiso lom. A ko inna lillahi malaikatu tantiqu bi alsinati bani Adam bima fima jara min khayri aw sharrihi. Ali la saya furelu. Ali la kuma ɲimmalu fo. Kaatu malaikol sotota. Ali ta daro. Ala fonni sira to. Dafen sotota. Malaikol. Min ye a lon. Wol be sayi ka kuma la. Wol be kuma la. Ate be min fo la. Ali la saya furelu ma. I la kuwo to. Kayira kuwo to. Min to tana be seda la wo la le. Nin kumi be ɲama. No sita lun min. Ali la mahasini ɲimmalu fo. Ali wo fo. Ko kufu. Amma sifa. Al masawi. I la futundi kuwolu. Ali kana wo fo. Ali kana wo fo. Sa fo. Nin kamma la. Kendol be keri. I si yaka bara kendo la. Min b'a kan. Min b'a kan. I sa kafu. Min t'a kan. Min t'a kan. I si hamma la. Nin kumi bo ɲama. A sata lun. Wol fana to bi. Bayi Ba Kalilu. Wol mu moolu le ti. I si misali ɲa wo ɲa. Kila karijo ko. Ko damma le kan. A fa ɲol keta le. A bembalu keta. Keta, keta, keta. Fo ka na bula sahibol. Fo ka na bula annabi mo bala. O kamma la. Wo moolu. Ni benta wol la duwa to. N kana koronto bake. Ni yo be kilinde. Bam bemba. A sata ɲami. Birin dindin. Birin mo be majigiri. A kafir lom ba. A misilma lom. A niyo. O be mu kilin ne ti. O be ba tala dafeŋo ti. Rahman kilin lom. O be bo le kono. Loto Rahman kono. Ali kana bula kono. Ali kana bula Rahman kono. Ali man bula Rahim fana kono. Alla kila hormot. A ko Bayi Ba Kalilu. Ala batula lom. Moo moo lom. Ni ye a to fo i ɲa la. I ko ne seedeya. A ka be yo seedeya le. Moo le ma ti. Ala baaro be. Kaluwa. Ala bato. A nana ɲin banke ate faŋ ye. A ka tete. A nana ɲin banke. A ba banke la ye. Biri wo tuma Senegal tamo dakuta. Ala sila do. A naata Serekunda. A kata. Fo a tata konto. A naata a fa baba ye. A ko Ba Kalilu. A ka be min ɲinin kan. A be min ɲinin kan. Wo mu Ala le ti. A man tara duniya ɲinin kan. Kaatu Moro Mbake. A karandi, karandi, karandi jonna. Na lafi duniya. A ko Senegal ɲin be si don koma. A kilin ma. A ko bala be Ala ɲinin, a man tara duniya ɲinin kan. Wol le moo ti. Hadisi do ba fo la. Amratu Sufyana. A ka naata kila kan, sallallahu alaihi wasallam. A ko kila ye. A ko qul li fil islami qawlan la as'alu ahadan ghayraka. A ka n lafita fen fo n ye. N na diino kono. N na sula kono ke. N be moo ɲininka la min na. Kila a jaabi. Kuma sutundi. Bari jawaabul kalima lo. A ka ke kun. Qul amantu billahi summa istaqim. N ye ɲin jibe sila. I ba tara bee ba kono sila. A ka mo fa ba kono. Kila la banke be ba kono. A be ba kono le. A ka fo. N tokondita Ala ye. N tokondita Ala ye. Ni i yo fo. Summa istaqim kama umirta. Ko i sonta nte Muhammad ma. Nte du a kano sambe kan. O da ko ya be sate yele. Summa istaqim. I be dola kan ne i tilin. I be dola kan ne. I ye min fo. I be wo bol kela. Bayi Bemba. Awo be le foto sayi. A be mo foto sila. A man min banke. A be banke. Bari kila nana fo. A ko damu. Wo damu. Ni istiqamatu. Ka fo bila mbake. Sama. Mbake. Bila ŋa soto. Ŋa ɲa soto. Sama. Ma ɲa soto. A ko to Ala bato de. Istiqamatu. Wala mu ɲin ko. I be dola kan ne. Qawlan. I la baaro la. I la kuma kan la. I be min fo la. A ke toɲa ti. A ya tara kila yamaro dol la. O toɲa fo. Ka faniya kile. O filan. I be baara la la. Parce que ni man baara la. I ya boy tenseŋ. I ya boy tenseŋ. I ya ke sonde be kono. I man na baara la. Nafa t'a la. Nafa t'a la. I be fo mbata dila. Tenseŋ ke. Wa aqdan. Wo kate be ɲin silaŋ ne kan. Wo le mu arkano ti. Wo le mu misilimeya ti. Amin. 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي.